Ama ni a hpaji lam e, anhte hpaji gaw nang gaw gara hku shakut taw kun ngu i jawng gade rai nna, tsang kaba jang gaw gara hku bai. Anhte hpaji lam gaw, ndai gaw ai, tsang matsat du hkra hpaw da ai. Anhte tsang matsat hpaw ai, nang tsang matsat htum sa ai jang, nkau mi, ndai atsam loi lu na lam hpaw ai gaw sa jang, mayu mare machyi wai maw ra de lung ai ni nga ai, nkau mi gaw laisa gaw lung ai nga ai, nkau mi alen bum hta tsang jawng i, dai gaw lung ai ni nga ai, rai na, alen bum hta tsang jawng gaw bai lung ngut jang, anhte mai ja yang, daksu de matut lung ai ni nga ai. Hpaji lam gaw, ma ni a hpaji lam gaw, dai hku galaw nga ga. Wa, tsi rung tsi gawk ni gaw nga ai. Tsi rung tsi gawk nga ai. Ndai gaw e, tsi rung tsi gawk hpe e, ginjaw hkam ja dap lit la nna, galaw hta e, dai gaw e, tsi mawan ni ra sa jang gaw, ndai HPA ni hte e, anhte KBC shamai shatsai ni hku nna, lit la nna, dai gaw e, yu nna, tsi mawan ni hpe galu ya. Anhte hpung masha ni galaw lu galaw sha ai gaw, ndai hku, hpabaw htuk sha ai hta lai nna, hpabaw naw chye galaw sha ma ta? Ndai gaw e, kaji kajaw, ndai hkai nu yi, hkai nu sun, u yaw wa yaw na madang hta mai galaw ai sha. Kaga gaw grai rai na, ndai tinang hpaga rai hkra rai na galaw na shara ma n nga le. Ya anhte grup grup de, ndai gaw myen hpyen dap dung mat ai re majaw, n lu galaw ai. Hkrit tsang ra let le i, myit sip n byin ai le, shim lam nau n nga ai, dai hku, hkana nau n lu.